God bless you. May the Lord God, wait, wait. Sarah. Hello. Hello. God bless you. Auni pa sang mwe sang lom an. You now. How old are you now? How old are you now? Bye. Oklah candle lom an. Hey, Pastor. Kom yac ekahsr? Eh? Itkohsr, mahtuhlah. What's his speech? No.